Agtultuloy kakabsat nga ited tayo, iti panagyaman ken panagdayaw kina Apo Diyos. Agyaman tayo, agsipod ta, agtultuloy met nga ited na digiti kasapulan tayo, tinaldawal daw. Ket dayawon tayo isuna, agsipod ta, dayjay nga inkarina, nang nangruna dayjay pan nakaisalakan tayo. Ken dayjay pan nakipaset tayo, nga dayjay misyon na, nga isu dayjay panangisubli, kadayjay na dadael nga relasyon, iti maysa nga tao, gapo iti basol, ket maisubli manen, ket maisalakan. Agtultuloy tayo kakabsat kadaytoy, lesson tayo kadaytoy nga quarter. Ti mission ti Diyos, isumeten iti mission ko. Kitagyaman tayo, sipot ta digiti napaspasamak nga kapkapadasan tayo iti naglabas nga lawlawas. We had been going to churches, ket nakita kakabsat dayjay tarigagay, urepay dayjay enthusiasm kuna tayo niya. Dagiti churches nga makipaset. Ket uray pa'y kadigiti damdamag tayo kabsat. Uray ti mararamid kadigiti local missions tayo. Iti Northern Luzon, ken Northeast Luzon, uray pa'y ti Mountain Provinces Mission kakabsat. Mararamid dagiti ko na tayo nga care group evangelism. Uray pa'y kadigiti skwilaan. Kitagyaman tayo og sipod ta, di bunga na gapo iti bendisyon ni Apo Diyos. Ket dakkel unay nga pagragsakan tayo kakabsat. Panganangited tayo ti dayaw ken ni Apo Diyos. Agkararag tayo. Maminsan pa'y Ama, ited mi iti panagyaman mi ken ka. Agyaman kami, agsipot agtultuloy nga binbendisyonan na kami. Saan tong aggibos da itang ayat mo kada kami. Agyaman kami, tainted mo manenda ito nga gundaway o Diyos. Tapno da kami kat agkakadwa kami. Nga adalen iti napateg nga saong. Iti leksyon o Diyos. Nga isu iti inadal mi kada ito nga lawas. Agyaman kami. Tati santong espiritum isu iti ted mo kada kami. Kada ito nga gundaway. Itinagan na po mesos dinawat midigitoy. Amen. Lesson number 10 kakabsat. Part 1, iti mission to the unreached. Iti paset nga mayulo ket masarakan ijay libro iti Aramid, Acts chapter 17 verse 24. Na isurat ket basain tayo. The God who made the Word and everything in it is the Lord of heaven and earth and does not live in the temples built by human hands. Makita tayo kabsat nga dayjay panagtaray iti misyon tayo. Nga inted ni Apo Diyos aggapo iti Jerusalem. Sa tayo rumwar dumadakkel dayjay circle nga ayan tayo. Ijay Judea, Santo Samaria, and then kunanan ni Apo Jesus, go to the outer part of the world. No alaen tayo kakabsat dayjay saunga unreached. Digitoy saan pa'y nga nadanon iti ebanghelyo. At our time, at the term nga us-usarin tayo kabsat, dayjay ko na tayo nga unchurched. Anya digito iti nagbaetan na, wenno nagdumaan na, nagpadaan na. Saan akas dayjay tiyempo ni Pablo nga isuday iti nangawit nangibaga. I will use the term, the mission nga rutos usarin tayo. Isuda digiti missionaries. Ket adda digiti lugar nga saan dapay anapanan, isuday jay ti kuna tayo nga unreached. Ngem iti kasasaad
tayo itata in our own circumstances and experience. Manmanun kakabsat, dahil ko na tayo nga unreached. Digito'y adda digitay papanan tayo, nadanon ti Ebanghelyon, but they have not committed themselves no anyaman nga denominasyon, wino pamati, wino church iti serkenda. Daytoy ko na tayo nga unchurch. Okay? Isudig ti papanan tayo. No dito'y kuma Pilipinas kabsat, have you observed? Dito'y tinobserbara. Idi imay iti Spanish, siyempre may isang relihiyon data, Roman Catholic. So from Cebu, nag-spread kakabsat ingana iti north. Kabil tayo ingana jay, norte, jay apari. Nag-spread ingana jay south, ingana jay hulo. For the time the Philippines was under Spain, may maysa. It was only the Roman Catholic faith iti nagsagrap, nagwaras. And then, in palubos ni Apo Diyos nga may digiti Amerikano. Because the Americans are Protestants, they brought the Protestant faith. Kaya sinirek kakabsat di nakadado nga Protestante. Isungan no kitaan nyo kasala dangay zonal arrangement da. Idi imay digituyen nga pioneers iti Protestante da digiti kunatayo Episcopal, Lutherans, Methodist, Baptist, sa Simbrek iti Seventh-day Adventist. Iti Seventh-day Adventist awan iti naitid kanyada nga dayjay territory da kabsat. Isu nga iti kinwa ti Seventh-day Adventist ket idi mapan digitoy nga mga saba. Addan digiti na established nga pampamati umuno na Katoliko and then addan digiti Protestante. Itudtudo daytoy adal tay tata. Kasano tayo nga danunen digijay akayat ni Apo Diyos nga ipadanon kada tayo. These are called now the unreached. The general pasakabsat iti union, NPUC constituency in the year-end meeting iti Baguio City, iti headquarters sa Mountain Provinces. Kaya't iti division nga maadaan dahil kunada iti 2024 nga scare group evangelism. So, in kabilmanen iti union, from the division to the union, upon iti local church, nga adapin da kakabsat da jay division-wide nga care group evangelism. So, iti union tayo, iti rekomendasyon na we will be having a quarterly evangelism. Tapno, digitoy nga churches will be involved. Idi, inted ni Apo Diyos ti gundaway kakabsat nga datayo iti nangi tidan na iti leadership ti Northern Luzon Mission. We studied cases. Kas pangarigan ko iji 5 years nga term nga inted ni Apo Diyos kanyak idi. We sat down in leadership ket kuna ayan na digiti ili iti tunggal provinces nga saan tayo pa'y anastrek. So we identified anya digit term tayo as Seventh Adventist nga saan anastrek, unentered. Kahit na nga sawin, awan iti Adventist presence, awan iti church. So we identified manipod iti lawag, nagpababa, ingana iti Tarlac. Manipod iti Nueva Vizcaya, agpa Amyanan, agpangato, ingana Cagayan. And then we have assigned the district pastors to work in this unentered
territories. Ket nagpintas kakabsat daytoy lesson tayo. Iti adalin tayo nga example ditoy ti missionary tinaganan ni Paul. Ket adda iti mission field na. Dayjay mission field na kakabsat. Nagrugi ni Paul sinurot na dayjay master plan nga inted ni Apo Jesus. He started his ministry in Jerusalem. Nagadu digiti Hudyo, the Jews believed. Sanapan kakabsat iti Samaria. Isjaya na ayaban nga he is now the apostle to the Gentiles. Many again believed, the Gentiles were converted. Sanapan iti unreached, daytoy kunana iti commission na po Jesus to the end of the ages. Iti adalin tayo, daytoy to the end of the ages, daytoy unreached, ket masarakan kakabsat, iti Acts 17. Ditoy, adda digiti talo nga grupo, the Thessalonians, the Bereans, and the Athenians. Tisaludsudin tayo, how did Paul approach the unreached? Ni Paul kakabsat, he is a student. Actually, iti baga na I am the servant of the Lord Jesus Christ. Amin kuma nga missionary, sikaken iti siya. We will copy, we will emulate ni Paul. Ngati ko natin I am a servant of the Lord Jesus Christ. Gaputa isuna kabsat is the servant of the Lord Jesus Christ. Adday iti prinsipyo nga bati ni Apo Jesus nga tinulad ni Paul nga isumit iti mabalin tayo nga tuladen. Daytoy a principle ket insurat ni Ellen White iti Ministry of Healing, page 143. Kunana ni Ellen White, Christ's method alone will give true success in reaching the people. Christ's method alone will give true success in reaching the people. Anya tinaramid ni Apo Jesus. The Savior mingled with men as one who desires their good. He showed his sympathy for them. He ministered to their needs, won their confidence, and bade them follow me. Daytoy kakabsat iti inusar ni Pablo. And I would recommend, daytamad iti usarin tayo. In preparation, itanyaman nga ramidin tayong programa. Whatever plan we would like to do to reach the unreached, dayta iti usarin tayo kabsat. Christ's method. Then bagana ni Ellen White, alone. No mga ramid tayo sa baling nga formula kabsat, it will not bring success. But when we will follow the formula nga inbati ni Apo Jesus, the God of mission, then itid na tayo success kada tayo. Kitain tayo kakabsat. Ni Paul, kaslala iti inaramid ni Apo Jesus, mingled with the unreached ones who desired and he desired their goods. Tanumapantay di jay kaslalakin ni Paul, kaslalakin ni Kristo. Intunno di jay kuna tayo, we mingle, makipulapul tayo, makikadwa tayo kadakwana. Ipakita tayo nga, we are interested iti pagimbaganda. Then, as his custom was,
he went in for 3 Sabbaths, reasoned with them from the scriptures, explaining and demonstrating that the Christ had suffered and rise again from the dead, saying, "This Jesus whom I preach to you is the Christ." Dua nga nagan. Ni Jesus nga ikaskasabak kada kayo, isuday tati Kristo. You must understand nga ni Apo Jesus kakabsat. Kadwa na di kiti adalan kinatungtong na ko na. Anya iti nang nangyagiyong baga di kiti tataw may panggap kanya. Sungbat di kiti adalan si kani Ilya, si kani Kastoy, si kani kiti prophet. And then Jesus asked them directly, "Ngem da kayo ngay, anya mat iti ngipagarupyo no sino ang? Who do you think I am?" Ni Pedro kakabsat iti nang sungbat kunana ni Pedro, "Sika ni Kristo. You are the Christ." Ti Kristo anak iti Diyos. Isu nga adagtoy Jesus kunana ni Pablo, "This Jesus whom I preach to you is the Christ." Tati tattao agurure da ken Kristo. Dayjay Kristo nga umay nga mangisalakan ket ibaga na daytan nga ibagbaga kanyayo nga ni Jesus isuna ni Kristo. It arose their interest. Intuloy kakabsat ni Pablo nga kunana, while Paul waited for them in Athens, his spirit was provoked within him when he saw that the city was given to idols. Dayjay kunana ni Ellen White, he showed sympathy for them. Nakita ni Pablo nga digitoy nga Athenians ket agdaydayaw da kakabsat kadagiti ribribulto kadagiti imimaj kuna tayo idols. Dayjay kuma iti riknatay when we see a group of people, even when they call themselves Christian, ngem saan da kakabsat nga patyan, dayjay insuro ni Apo Diyos, insuro ni Kristo, insuro digiti adalan. Kas dayjay riknana ni Pablo, he sympathized with them. Kunana, his spirit was provoked. Anya iti aramidag tapno digitoy ket maamuan da iti kinapudno. No daduma dayjay kinapudno nga kahit tay nga idanon isu iti agbalin a barrier. Kadigitoy nga unreached. Ken ni Paul iti nakita na ket adda nga agdaydayaw da kadagiti ladladawan the idols. Kanya tay itata, adda pay laeng digijay nga, agdaydayaw kadagiti ladladawan, ngem iti kadakilan nga issue kadatay itata. Adu, dagiti ibagada nga they are Christians, yet they are not keeping the Sabbath. Ang muda kakabsat, no ibagam, anya ngay iti relihiyon mo. Sabatista. Si Katikastoy. There are two distinct nga ibagada. Si kadayjay agngil-ngilin iti Sabado. So it's contrary to their belief or their practice. Ta isud agngil-ngilin dati Domingo, ibagada ken ka, si kagayam di agngil-ngilin ti Sabado.
Number 2, kada kayo digitay saan nga agsidsida, mangmangan, iti karni, iti baboy. These are the two generalization of who you are. Isung ko na tayo nga, His spirit was provoked. Uri datay kuma. Our spirit is provoked. Ag makisimpatize tayo kanyada. Ngim iti problema, kasano nga idanon tayo, dayjay akinapudno, kadigitoy nga unreached while they have already their religious belief. When the spirit of Paul was provoked, he sympathized with the Athenians. Iti inaramid na kakabsat, sinapol na, no kasano nga matulungan na digitoy. What are their needs? And Paul ministered to the needs of these unreached digitoy Athenians. And while teraramidin ni Paul, while ministering to their needs, he won their confidence. In verses 18 and 19 kakabsat, iti libro iti Acts 17, kastoy iti mabasa. Then a certain Epicurean and Stoic philosophers encountered him. And they took him and brought them to the Areopagus, saying, "May we know what this new doctrine is of which you speak?" May kang kaditikas jayan, excuse me, nagundaway. Nga idi nga ipapakitam kakabsat niya, you're concerned with them. Kitibagada, ibagamanday jay kinapudno. Nga papatyem. Iti nang ipanandakin ni Paul kakabsat ka jay Areopagus, no ti ili kuma in Panday Plaza. No diti Pilipinas kuma, in Panday iti Araneta Coliseum, pinuno dati tataw. Wino iti Philippine, dahil dakil nga ito'y Ekalong Expressway. Gundaway kakapsat. God will lead us to opportunities such as that. Kasano kakapsat? Nga ni Paul won their confidence. E verses 23, agrugitay ka diti 22 and 23, na isurat, then Paul stood in the midst of the Areopagus and said, "Men of Athens, I perceive that in all things you are very religious." I like that. Saan na nga diniritsyan ko na, uy, kamali kayo. Kunana ni Paul, "For as I was passing through and considering the objects of your worship, I even found an altar with the inscription, 'To the unknown God.'" How do we meet such circumstance? Nakadung gaming ka, no kumanda day chay saksi ni Jehovah at dadtoy, into no nag-meet kayo, bangga nga sigod. Why? Because we like the word term nga debate. We call ourselves as the defender of faith. Ngayon niya iti mausar nga lingwahe no daduma. In our desire to bring to them the truth,
we cannot sympathize with them. Adu di kiti kapadasan kabsat, and I will tell you one experience. Iti kamiling, I started my ministry at dati may isang lakay. Tinagan na Juan de la Cruz. Iti may isang bigat. Imay ijibalay, nakabisikleta. Kako na pastor, intan ag Bible study. Agore kabita ko nang nagsukata. Inala mo bike. Sinurot ko ata, isuna nga ron ti mangidalan kanyak ijay pangitidan na iti Bible study. Sinurot ko. Nakadanon kami iti may isang balay. Gayem na. Kaya siyempre pinastrict na kami. Inyama muna, nagabong kami. Hindi ko enrugin day Tata Juan nga mangited iti Bible study. I appreciate day inaramid na. Tanagado di kaya verses na kapsat maipanggap iti aldaw apanaginana. Adatoy iti unrich. He is a Sunday keeper. Adatoy ni Tata Juan, he is a Sabbath keeper. Kaskuma ni Pablo. Naramid na nala na dya Biblia na basa. He read. Nagadunga teksto. And then he gave his final verse and he said, no saan ka nga ngilin iti Sabado. Matay kanto adi bumurong. Siyempre, DJ na pananmingan ng itidan ti Bible study is very cordial. Kumpari da nga ron. Kasi ti style tayo. Ngim ni Paul kuna na, men of Athens, I perceive that in always you are very religious. You appreciate them. Nakita mo nga dan iti nagdumaan. Amo ni Paul nga dati nagdumaan. Amo ni Paul nga saan da nga da iji pamati. But he appreciated them. He used the word, you are very religious. And what happened? Ijay Thessalonica, kunanan ni Paul, and some of them were persuaded, and a great multitude of devout Greek. Ijay Berea, kunana, therefore many of them believed, and also not a few of Greeks, prominent women, as well as men. E.J. Athens, E.J. Acts 17 verse 34, however, some men joined him and believed, among them Dionysius, the Areopagite, a woman named Damaris, and others with them. Anya iti wagas na. Tiwagas na, sinurot na, dayjay nga method, dayjay nga master na, nga ni Apo Jesus. Nakita na, dayjay needs. He sympathized with them. He won their confidence, then bade them, follow me. It will not take may salang instance. It will take some time. The Japan nakipulpulapol, mixed with them. He mingled with them. Tapay, kunana ni Apo Jesus, da kayo ti asin itilubong. The salt needs to be mixed. Kadayjay kaya na nga asinan. Santay nga mapan iti may isang lugar nga unreached. And then, at dati pela di jay, iwaragawag tayon kakabsat,
Dahil kayat tayo nga danon nga ebanghelyo. Sublik di tatahuan. Anya di style na. Di style na. Alain na di doktrina. Which is true. Ngem ijay panang lipas na. Una na. No saan kayo nga ngilin ital daw panaginana. Matay kay to adi bumurong. Dahil panaggayim da was separated by dahil pamati da. Inayaban na manin ni tatahuan. Kung na pastor, natatawa na. Intamanin, mang Bible study. Pang kami manin. Idagawid kami, takas dyan mo ilati method na, irwar na di listaan lang ako. May panggap daw nga panagina na, jay mo laang concluding verse na. No, saan kang ngilin daw panagina na, matay kan to adi bumurong. Nagsarde nga kakabsat, itilinong, itimaysa nga kayo. Just to talk with tatahuan. Nagsardeng met. Kat nagtugaw kami, ije sirok, dahil nga kayo. Kunak kang kwa natatag, I appreciate dahil kinarigtam. I appreciate your enthusiasm. Nabayag mo ka din nga aramidin dahil ay, nabayag na pastor, hindi kadwa pa ni kasto nga pastor, ni kasto. Then sinalutsot ko, kadayta nga aramidam. Manungay met iti naawis mo nga na namati kat nagsabatista kat nabautisaran. When I asked him that question, iti sumbat na awan. Kunana ni Ellen White, Christ's method alone will bring success. No saan tayo nga surutin dahil method ni Apo Jesus. Ure no kasano iti kabara dahil nga kunatay tarigagay tayo nga mapan. There is no success. Let us look. Kaslalakin ni Paul, numapantay iti may sa nga lugar, mangkita tayo kakabsat, dahil opening words, no kasano tayo nga idanon, dahil ebanghelyo kadakwada. Their need is more important. Ket into no makita tayo dahil pagkasapulan na. We will minister to their needs. Anya ter aramiden it is Seventh-day Adventist Church to meet the need. Kaduan kakabsat, we have a medical mission. Ibagbagak kadigay nga kakadwa. District pastors, church elders, nga intuno adda iti medical mission. Siyempre, alain na digay nagnagan digay pasyente anya. At the end of the line, at the tumait digitay agited iti pulpulyetos, magazines, books, no adati kasay. Adan tumait digay invitation. Kabsat, adan to ti mapasama, maaramid nga panaginadal iti sa una Apo Diyos dito nga lugar, iti kastoy nga petsa, di lang mabalin nga umay kay to. Adadig di agsumbat iti wan, adamit iti sumumbat nga padasen minto. Ngem iti importante di jay. After di jay nga when we met their needs through the medical mission. Anya itinaramid tayo. Adda jelistaan. Anya itinaramid tayo. Iti makitak is, we need to go
to their homes, ta dalaga ro di address dan. Definitely di nga baryo at di address da, we need to go to their homes. Itata, we are now on the modern age. Ikabil tayo pa, ikabil mo man kapsat, iti cellphone number mo. Okay? Kit ingkabil naman di cellphone number na, ita laang kat, agtugaw ka laang. Di number, dial mo. Ayabam. Sister Imelda, kumusta ka? Tanong ba nagpaagas? Kumusta di agas nga inted ni doktor? Di laang kakamsat nga panangayab mo kenkwana. Panangdamag mo. Di sitwasyon na. You are telling ni Sister Imelda, di nga imay nga nagpaagas, that you care. You are concerned for their welfare. Kaya na, Pastor, asin na po Diyos ka, si mayata ko, nagyaman na kadigay nga karkararagyo, nagyaman na kadigay nga agas. And then you continue. Itultuloy da ka nga ikarkararagan. Mabalin nga uray tata at ikararagang ka. You can use the cell phone in calling dito ikararagang. You are trying to break the prejudice dito unreached kensi ka nga missionary. Nalpas ti kararag ka kunam. Can I call you another time? When kunana? Remember, idi can I call you when kunana? You mark. Dadya di listaan, you mark. Naayabak na ito yun. Kung naayabak to man. Agsapul ka man na yun. Hello? O, Sister Rose, ni Pastor Rafa nanday ito. Kumusta nga dadya? Panakaagas mo, nimbag ka na. Uwang Pastor, yaman na. Kita ka man na. Oh, Sister Marites, kumusta ka ngayon? Nasayat Pastor nung kumarkaro sama. Mabalin nga umayda kabisitahan tabalayo. These are methods now of reaching the unreached. Tagbibiyag tayo iti tiyempo nga kastoy kakabsa. I'll give you one example. Iti may isang it was a Friday. Aginadal tayo iti aldaw iti Thursday anya. Immediately after the day nga panaginadal tayo. Nag-message ni Brother Elmer Duldulaw. Iti message na, I'm reading to you the actual message na kabsat. Kuna na, thank you Pastor, God's mission, our mission. At damay sa babae, ipaterapi na nila kay na ijay Batak Hospital nga taga Marikit Church. Nabiit pa'y nagbautisar nga Adventist, nakachat ko ida kunak mangtedak iti 2 session yo ket kuna na 500 plus so nang tedak iti 1,000 pastor. Itamanen kuna na ni Brother Elmer. Ipadoktor na ije nila kay na metlaeng ket bumulod ti 3K. So, in chat ko, manen, mapan ka kani church treasurer, tabayadak, through chikas, in bagak daytoy, bumulod nga saanan apanunutin abayadan, gaputa saan nakan nga obran nila kay na, ket kunak nga nakasangit pay, iti panagyaman na,
Kunak ti Apo iti panagyaman tayo at tumulong kadakada. Kunak nga agbasa kayo iti Bible, taadot promise ni Lord, ket kanayon amapan kayo makikapilya kunak pastor. This is the actual message ni Brother Elmer, taga-Sail. Anya iti ibagbagan na kakabsat. There are methods. Anya, tatiad adalin tayo, mission to the unreached. Kitain tayo di pagkasapulan, di gijay nga kayat tayo nga danunan. Kit intun no maminister tayo, di gijay nga kasapulan da. Kas laki ni Paul, ta ni Paul ti adadalin tayo. Kas di inaramid ni Brother nga Elmer. Kas di gijay aramidin iti churches yo. Umay ket ited ni Apo Diyos, di panagbalegi. Dinggin nyo kakapsat ti kunanan ni Ellen White in the Acts of the Apostles, pages 240 and 241. Paul's word contained a treasure of knowledge for the church. He was in position where he might easily have said that which would have irritated his proud listeners and brought himself into difficulty had his oration been a direct attack upon their gods and the great men of the city. He would have been in danger of meeting the fate of Socrates. But the attack born of divine love, he carefully drew their minds away from their hidden deities by revealing to them the true God, who was to them the unknown. Anya iti naadal tayo kakabsan. Kasano tayo nga i-aplikar, daytoy nga inadal tayo, tapno madanon tayo, dagajay unreached iti teritoryo tayo, and we can win them to Christ. Umuna, kas ni Pablo, we should learn, we should follow ni Apo Jesus. Tapay, Christ's method alone will bring success in our mission of reaching the unreached. Mikadwa, like Paul, we must follow Christ's method. He mingled with the unreached, and he was a keen observer. He was polite in dealing with their belief. Let us be polite in dealing with their belief. Adati pamatim, ada pamatida. When you are to debate, kunana ni Ellen White, daytoy nga kakadibdibatim, kadwana digiti pasurot na. Instead nga mayasidagdaken kakit agayim kayo, pumanaw da, umadayo da. Let us pray, and I pray that God will give us the spirit of Paul. Let me tell it again to you. No kasano nga nagbalin kami nga nagagayem, kadagiti saksi ni Jehova, kadagiti protestante, kanuray pa'y kakabsat, dagijay na pait, the bitter enemies of the church, ijay Ilocos. Umuno na, adda iti maysa nga pastor, iti born again. Itinagan na ni Gil Ballesteros. Ni Gil Ballesteros, talaga nga, usarin na di programa na, ijay radio station, ijay Candon City, DCTP, nga dahanon na, di gura na, kadagiti sabsabali.
nang nangruna iti Seventh-day Adventist Church. May isang aldaw, da kami di tagudin, ti assignment mi di Southern Ilocos Sur District. Nasapsapa. Imay day di manang susing balbin. Madama kaming agay-ayam ti badminton, ijay ayan iti skwilaan, ijay tagudin. Ni Brother Rolly Tubias, Brother Romeo Dumlao, kadigiti daduma. Ni pinasardeng di manang susing, ijay ay-ayam eh. Kuna naka, sardeng kayo. Apay manang kuna ka. Asi kasuman dito, pastor. Kuna na. Anya day jay, nagagayam nga in broadcast. Daytoy nga born again pastor. Kitin baga na. Ti pastor iti Seventh-day Adventist Church ket istapador. Daksanggasat may sa iti pastor iti Southern Ilocos Sur manipod ijay Santa Maria inggan ijay tagudin may sa tinagan na Pastor Elias Arrafana. Ket gaputa day jay nga inibatan ni Hil Ballesteros akit dakesa. So napang kami sardeng men napang kami kakabsat ijay radio station di DCTP. So I talk with the station manager ket sir may kami man kuna anya imbaga mi DJ na i-broadcast. So pinaayaban na DJ nagi-broadcast ni Brother Hill. Ket inayaban na may DJ reporter. Kaya di nagtutungtong kami we were cordial. Kaya ko na kanya among pastor ko na sisyak laeng a pastor ito'y Southern Ilocos Sur. Da ito Ilocos Sur, duwa ti district mi, Northern kan Southern. Ket ito'y Southern, siyak laeng iti pastor Seventh-day Adventist ko na. Ket idiin bagam, nga iti pastor ti Seventh-day Adventist ket istapador. Ureham mong inaganan, siyak adayjay ko na kasanugamin ko na, kasanugamin nga naibagam dayjay. So he said, adagamin tin nag-report, pastor ko na. Inaiban na dayjay reporter. Napay dayjay, amoy digiti reporter, mga 30 years ago, dayjay batit nga radyo na. Impaplay na dayjay radio, kuna na ding kami, misisam kami. Tinaging problema, adda iti na pan nagreklamo, ket napili da nga di DCTP iti pangi tidanda di reklamo da. Adda iti na pan naglako iti libro kada ito nga kabsat. Ket saan ang naidil-deliver? Sa ludsod da ito nga reporter, kasanong amom nga Seventh-day Adventist, di kita nga naglako ti libro king ka. Wala ka, adamo resibo da. Resibo nga peso at Philippine Publishing House pa. Kasanong amom, nga di gito pastor da. Ay, noong may di balay ka nakabarong da. Sadak pa ikararagan, kat idi ayabak isuda nga pastor, di da maibaga nga handa nga pastor. So here is the circumstance. Nalpas da dyan nga panag-report da dyan reporter, anya gamin da dyan libro nga saan nga na-deliver, bagada. Nagkariakon kay kunang, Brother Hill, kunang, ikarik in my name now, kunang, nga within 2 days, dahita nga libro, ket may deliver ka da ito yung customer. Kaya dahita nga nagreklamo kanyayo. Ket, thank you, Pastor. We will solve the problem. Mabalin yun to nga pantumandamaganan kada ito yung customer no we have met our obligation. Idida kami lang ngayon ni
Brother Rolin, ni Brother Romeo, da kayo gamin, unak kanyadan, pasubo kayo. Iti rason mo, di gito nga kulpultor, ni Brother Romeo Dumlaw, ni Brother Rodi Sinin, tay sudat na istorya, sudat na kay Kabilya Resibo, nag-transfer iti residence dito nga customer. Urepay ko na, itarami din tayo itatan, amo tayo address, masapol nga ma-deliver. So, na-deliver. DJ reporter, apan na sinaludsod, na-deliver. So, in-broadcast ni Brother Hill, nalpas tayo problema nga kapsat, awam may tenti problema. Kaya dispensarin nyo, tayo na ibagak. Agyamanak ni Pastor Eli Rafanan, imay ito'y istasyon, kahit ibagak, nga dagiti sa Batista, kahit nalaingda na siya at da nga kakapsat. Pastor Rafanan ko, sorry, hangkang estapado. Oh, it's okay mo. Ada kami maning nga, iti inaramid mi din, nangikabil kami iti radio, iti pagayaman mi. Tanasapad da iti broadcast ni Hill nga Ballesteros. One morning, kabayatan kaya, ada iti broadcast na. Kakuna na, ada iti na may isa nga pamilya dito'y lidlid da. Idi kalman, napuuran di balay da, ket di lang mabalin nga tulungan nyo. Una na. Magana di sitwasyon, di kita nagkakastoy. So, dinalpas kami nagayayam, kunak ni Mrs. Rafanan, bakit kunak? Prepare some clothes, prepare some goods. Kala mi, di badbado da kambal, di Darwin ka ni Sherwin, tay sumati size di ubing. Ngala kami badbado mi, bado ni bakit bado, kendo mga ules. Kabil mi ti duwang nga karton. Tapos, inpan mi, ije DCTP, ket kunak ni Brother Hill, di pastor. Dahito iti umay mi itulong. Kaday jay inbagam talidlid lang. Sumarunong nga broadcast na kakabsat. Kuna na, agyamanak kadigiti gagayem ko nga 7-day Adventist. Nangagda jay inbagak, ket imay da nga nangited iti pagkasapulan da. Digito'y ket nangagda iti tattao. Now, what am I trying to say? Yes, there are conflicts. But we can solve by God's help this conflict. No arig na kumaadda DJ apoy ket napasgadanen. Saan tayo mga kakabsat DJ abaniko fan wano mga iti electric fan, samo pa'y itutok iji apoy, tapdo dumakkel, haan kuma. Itaramidin tayo kuma. We will do anything to put that fire down. To put that fire off. Ket intuno, nadadailan, dayjay nga prejudice. Kung nada di kaya kakabsat, pastor, kung nada agyaman tayo. Tayo di sakbay ka nga imay, nga ni inaldawin o linawas, at dalata iti maibagana, day tahil a kontra kada tayo, itaradyo. Adan di kiti kapadasan nyo. Ado di kiti kapadasan nyo. We can apply day nga kapadasan tayo kas day inaramid ni Pablo. Ni Pablo sinurot na day model nga inbati ni Apo Jesus so that he was able to reach the unreached. Kit ni Apo Diyos inikan na iti kuna tayo balegi success ni Pablo. Noon niya tinaramid ni Pablo, mabalintay met nga ramiden. Noon niya met tinaramid ni Apo Diyos, kada yung ministry ni Pablo, ikararag tayo, nga itid na met. Tapno, dahi ministry tayo. Remember, there are still so many unreached, nga kayat nga palanon ni Apo Diyos kada tayo.
Ni Apo Diyos iti tumulong kada tayo. Ni Apo Diyos kuma iti maitag-ay kadigidjay nga panaki kadkadwa tayo in all our interactions with the unreached. Ni Apo Diyos kuma iti maidaydayaw. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami Ama. Tanang ibati iti anak mo. Iti example mamabalin mi nga suruten ken tuladen. Sinurot ket tinulad ni Pablo. Inted mo, O Diyos, ti panagbalay. Sursurwan na kami met. Wen kayat mi, O Diyos, nga tumakder ken ipangato iti kinapudno. Sursurwan na kami nga babaen kadayjay nga wagas nga inaramid ni Pablo tas sinurot na iti anak mo kasjay met aramiden mi. Mabalin minto ka di o Diyos nga maipaga nga dagiti saan pay anadanon nga arubayan iti kapkapilyami ket nadanon min gapo iti panangibaon mo kada kami ket namangited kay iti panagbalegi gapo iti santo nga Espiritu. O Diyos, bendisyonam dagiti Sabbath school classes, bendisyonam dagiti churches, tapno Ama iti panakipasit mi, adupay dagiti maidanon mi, nga karkararwa iti sakaanan, iti tatunom. Ama, gyaman kami, tadenggem digito nga dawat ken kararagmi tinagan na po Mesos. Amen. Ken amen. We will study part 2. Iti mission to the unreached into numay nga lawas. Ni Apo Diyos timang bendisyon kada kayo. Daman iti dawat ko kabsat. Will you subscribe no saan kay pay nga subscriber kada ito nga programa kayo. Thank you very much. Mikadwa nga dawat ko. No agrugi tayon, will you share it to your friends? Agyaman kami tanukit kita mi kay programa tayo. Nakadado kada kayo itiim nang i-share. You can send it to the messenger kadigay gagayem yo. And God will bless you so much. Again, thank you very much. Ay-ayaten na kayo na Apo Diyos. Ay-ayaten na kayo. Imbang ngal daw tayo amin kakabsat.